tal Monster Jam fans? Aquí Monster Jam CMD trayéndoles un nuevo video para el canal, y esta vez con pretexto del 25 aniversario del Toro Loco vamos a continuar con esta serie de unboxings de mi colección de Hot Wheels, haciendo el unboxing de esta versión del Toro Loco hecha por la marca Hot Wheels en sus últimos años con la licencia de Monster Jam. Y bueno, aquí estamos viendo el Monster Truck, los detalles del empaque donde venía el logotipo de Monster Jam con el 25 aniversario de la empresa, el logotipo de el Toro Loco y el mismo Toro Loco. En la parte trasera estamos viendo lo que es la serie a la que pertenece este Toro Loco. Primero que nada está Tyrant, que curiosamente el conductor es esposo de una de las drivers del Toro Loco. Jurassic Attack, Team Scream Hot Wheels, que también lo tenemos en la colección, Scooby-Doo y el Toro Loco. Y bueno gente, para festejar este 25 aniversario del Toro Loco haremos el unboxing y vamos a extraer este Toro Loco de su empaque para hacer su reseña detallada. Y bueno gente, después de abrir el empaque, aquí tenemos al Toro Loco de la versión hecha por la marca Hot Wheels con Mattel. Esta es una versión bastante clásica que, bueno, creo que todos los de mi generación crecimos con esta versión del Toro Loco Diecast de Hot Wheels, donde, bueno, estamos viendo aquí los detalles principales del Toro Loco. Este molde que nunca lo cambió Hot Wheels desde el año 2000, que debutó el Monster Truck en Monster Jam. Bueno, estamos viendo aquí los detalles. Y bueno, primero que nada vamos a acercar a la cámara para ver los detalles más de cerca. Primero que nada podemos ver los logotipos de Monster Jam. En la parte trasera de la cajuela el logotipo del Toro Loco, y también estamos viendo lo que es las flamas laterales del cuerpo del Toro Loco. Característicos detalles que no pueden faltar en este icónico Monster Truck de el Toro Loco, que es uno de los toros más icónicos de Monster Jam, ya que bueno, existieron varios toros antes que él. Aquí estamos viendo los detalles de impresión de los colmillos, o bueno, de los dientes del Toro Loco. Bueno, vamos a pasar a la parte frontal del Monster Truck, donde podemos ver que en la parte de adelante están las icónicas flamas en la nariz esculpida en la parte frontal, esta boca que también tiene textura. Curiosamente este Monster Truck tiene bastante textura en lo que es el body, y podemos ver que también está esculpido la nariz, las flamas y también el piercing de la nariz. Y bueno, aquí estamos viendo los cuernos del Toro Loco, que curiosamente, para los que no sepan, estas piezas de los cuernos son las partes más complicadas de conservar en buen estado de este Monster Truck. Así que si tienen este Toro Loco, pues cuídenlo, ya que es una versión bastante frágil y bastante icónica y cotizada aquí en México. Y bueno, del otro lado estamos viendo los mismos detalles de este Monster Truck. También viene el logotipo de Hot Wheels, Monster Jam, el Toro Loco, y también los dientes frontales del Toro Loco. Y por último, en la parte de la cajuela, en la parte trasera, estamos viendo que incluye el logotipo de el Toro Loco, un detalle bastante sencillo, pero que así completa las características de este Toro Loco, como lo vemos en los encordados. Ahora sí vamos a pasar los detalles de las llantas y el chasis. Primero que nada, aquí podemos ver que las llantas tienen esculpido el logotipo de BKT y de Hot Wheels. Esto marca la diferencia al esculpido de los 2000, del 2002, 2010. Que bueno, ellos todavía no tenían la licencia de BKT. Y también tiene lo que son los rines en color cromado. Y bueno, también podemos ver que el chasis es bastante sencillo. Es de color negro mate, y bueno, también tenemos esculpido en plástico cromado el motor del Toro Loco en la parte trasera de este Monster Truck. Y bueno gente, este Monster Truck aquí en México es uno de los más cotizados. Literalmente he buscado hasta la fecha que ahorita Monster Jam está con Spin Master. No he encontrado ningún Toro Loco en las tiendas departamentales de las nuevas series de Spin Master y Monster Jam. No he podido encontrar ningún Toro Loco. Al parecer es el más cotizado de todas las series aquí en México. Pero bueno gente, este es el review de esta versión antigua y clásica del Toro Loco en su versión Hot Wheels, que bueno, curiosamente este color rojo, por así decirlo, quemado, pues se utilizó a inicios del 2004, cuando el Toro Loco hacía su primer cambio de color a manos de Lupe Sosa, quien es conocido como el primer driver de El Toro Loco y también conocido por ser el driver de Grinder. Y bueno gente,
Comenten si quieren que hagamos un video sobre la historia del Toro Loco, todo lo que ha vivido desde su debut hasta la actualidad. Pónganlo en los comentarios, denle like y suscríbanse. Y bueno, este fue el nuevo unboxing del canal festejando el 25 aniversario del Toro Loco en Monster Jam. Este fue su amigo Monster Jam CMD. Y bueno gente, nos vemos hasta la próxima y feliz aniversario Toro Loco.